Исем. Төрлü предмет, көрініш, düşünсе атамаларын білдіріп келген сөз түркімі исем деп атала. Ол кім, кімдер, немелер сұрауына жауап береді. Яңғытлық һәм ортақлық исемдерді қарап өтейік. Яңғытлық исемдер инде кеше исемдері, фамилиялар, кушаматтар, гәзит-журнал исемдері, географик атамаларды білдіреді. Һәм баш хәрефтән языла. Мәсәлән, Урал тауы, Агыйдел елгаһы, Өфө ҡалаһы, Йәшлек гәзите. Башҡа исемдәр уртаҡлыҡ исемдәр дип атала. Мәсәлән, Атай, тау, исем. Яһалышы яғынан исемдәр тамыр, яһалма, ҡушма булалар. Тамыр исемдәр тик тамырҙан ғына тора. Мәсәлән, ҡош, таш, аш. Яһалма исемдәр яһалма, ялғау ҡушылыу юлы менән яһала. Мәсәлән, ҡош, ҡошсо, аш, ашлыҡ. Ҡушма исемдәр ике һүҙ ҡушылыу ярҙамында барлыҡҡа килә. Мәсәлән, аҡ һәм ҡош. Аҡҡош. Башҡорт телендә исемдәр берлектә һәм күплектә килергә мөмкин. Берлектәге исемдәр бер генә предметты, бер генә атаманы белдерә. Мәсәлән, ат, кеше. Күплектәге исемдәр күп предметтарҙы һәм күп атамаларҙы белдерә. Мәсәлән, аттар, кешеләр. Һөйләмдә исемдәрҙең башҡа һүҙҙәр менән ялғауҙар ярҙамында бәйләнеп килеүе килеш менән үҙгәреү тип атала. Башҡорт телендә 6 килеш бар. Төп килеш нимә? Ҡар. Кем? Ҡыҙ. Эйәлек килеш нимәнең? Ҡарҙың. Кемдең? Ҡыҙҙың. Төбәү килеш нимәгә? Ҡарға. Кемгә? Ҡыҙға. Төшөм килеш нимәне? Ҡарҙы. Кемде? Ҡыҙҙы. Урын ваҡыт килеш нимәлә? Ҡарҙа. Кемдә? Ҡыҙҙа. Сығанаҡ килеш нимәнән? Ҡарҙан. Кемдән? Ҡыҙҙа. Исемдең эйәлек категорияһы. Йәки предметтың ниндәйҙер затҡа йәки предметҡа ҡарауын белдерә. Мәҫәлән, беренсе зат минең атым, беҙҙең атыбыҙ. Икенсе зат һинең атың, һеҙҙең атығыҙ. Өсөнсө зат уның аты, уларҙың аттары йәки аты. Башҡорт телендә исемдәр хәбәр булып та килә ала. Әйҙәгеҙ уның хәбәрлек категорияһын ҡарап китәйек. Беренсе зат мин йырсымын йәки үҙенең йырсы икәнен хәбәр итә. Икенсе зат йырсыһың. Өсөнсө зат улар йырсылар йәки йырсы түгелдәр.